Асқы Сайманның Исал Чөбендегілер, Илбік Адылық Чаның арылысшыларына чарылған Хумморка комплексті қажының пүдір паларға сағынғанар. Че Илбік Чингстің Читон жылынан кемніністі республика правительства золарға Илг 5000 салковой перген. Ол ақча ча жылырының атарын тастырға пазы палғанар. Олық тұсты тексі комплексті прай чона кемге сығарғанар. Аның 19-ы үлікін алын жылы тозылған. Комплекс параллазер, хозлер, вот комплекс, то есть прайни мидлер, пингушизер, ахс, вот этот шахяхтер, вот этот чипс, а нам чону комплекс полводер, то есть магата будет. Вот тут только пасаха тохсит спарды. Идр тохстезен амда кёп. Из чирнинг чага тюхчу саздар кезе паргана саналча. Че хуморка таста прайзинан на ада пазлбан. Чадан айлены пөренер, тылды тоғынғанар, паза кезек чаларының арылысшылары праймында чайыл парылар. Стенис матырларына алынжы чарды көрт парған.